Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta Dilai rai komsai khia tumpen krol plia drugs kinep dunlong jakhong ni phaing ko rai hiniarni por phai ke thomra chitima por malom Dilai police station ke parlo arni wanga son thak thak ke ton kelang kiri ka kuruk asai kideng bom unahut Dilai OC IC Lahorijan PP lapen CRPF tum chilang petpen naka checking pado bom unahut Lahorijan petrol post along Manipur Imphal pen kewang sweep desire number MH02CP0942 along narcotic dogs yel boko mithana kerapen kiri kakurukasai dengsi homni morphine 1 kg hom thongke prahini simplex tablet lapen tangka suri likebra ke thomra pharo pho kinebduno lapen banghini atoma phan raikom sai khietu nebing nang pondo bang suara ki mate drugs kadokawi pangrum petpen hithi adoralong krol plian du puta raikom sai khietum pet thanpon kaching nang chegatuma men lake chandra fire rahimana sopo chicham rafayudin artaning kaning koi raner kep imphal manipura sorpusi pangthekpon lapen karim hossein asupo nasir hossein arta ningkan plikebrahini malhargar mansur Madhya Pradesh asorpusi pangthekpon lapen bangso drugs Madhya Pradesh an kepalidam jipusi chikobirpon nonamat doan rakki mate a drugs lapen banghini kachingnang chek atuma phan katarip thupa meji aphan SP Karbi Anglong lapen SDPO Bokajan atumpen chepari dengpon Bokajan pen sarkurube Karbi Anglong news Lakha ke thom chinthong constituency ke parlo lumarchi ahavar morinto teron hem arit chinthong APHLC CC committee pen pater piponsi aru ritnong chingdi ajaime kedengpon Pinpur में इली कार्बी आतुम के हाको आहुत पेन पुसिता में इंग्लोंग आहावार सी केदो के ओंग सोन सी इली फोर के मो चेतिनी नांगनी आथे फोर की मोले आवे पुलोतांग ती खाई रेंगुन ए पुपेन चिंथोंग कॉन्स्टिट्युएंसी के पारलो लुमार्ची आहावार मोरिंतो तेरन आहेम आरे तालोंग APHLC चिंथोंग सीसी कमिटी आतुम पेन पातेर पिपोंसी आरु रेतनोंग चिंगदी आसाय केदेंगपोन Alang li tumpenang ke thandun atingke hako ahut bang so ret nong chingdi ke nong cheng laki bea sor pensi pangcheng ponlo kati ki cheng hampar amlong along ke nong kirik dam cheng miliksi bang so ajutang kibi tekang cheng bang so ajutang ingthun ponsi aru ret nong chingdi ajai mek misen pen pachun pon ne nilitum katalon nang ko athege lalo mane akko penta eli karbi tumbang ke red nong chingdi pu che than than mate di asi non uwe kimitum e part of ke kachini ne se ke ongla asu utha kha lasi non bang ke nilitum kachingon sartum ki thekere tum nitum phanang thanang mum ponlo je ituma chutang kai ta reng ber nei posi nitum ma bang ta pini ke bang ke dak chinthong along ri along stame nitum uwe kimitum aru nong chingdi bang ke nitum asai deng pon der labang so asai ke deng long kumane la posona pen khatin lar mong ta poson do la nilitum kachingon sarjai ka thar si ne tum phan la so puthak bang nang pen khat pen lar pon tang deng litum la daga PSY song la poson re ke nong chingdi ke bi pon ma mate along la ka prakta lido nitum la all chinthong pen si pini bang la dak nang claim lo he oi fit same itum ke non ke barikha por mati dijo anu tenta hidi ke claim apor ka chingkhan ki sek hektik apor penang posi pini bangkar mu chitong kom heklo chita me moneng asingkan abang ke nilitum ong dung armu pen pini arnia son aru nong sindi nitum ki claim ekdom pu palang me sen pen nitum claim pon po tang deng litum ke dam tang apor stamil la posona sai deng pon ma mate pintong ke cheng sengsa pini si ke cheng sila naso asai bang ke dang tangan bang deng pon pela tante pini yang tum ciri ko an sinang litum la bang suare tinong polon ini bang ke ciri pu pedalo ciri si rai par bak si doi ni tum ta mane hala arleng ne hello wing si ke bang mati di itum chinthong ke main ke tovar ke no jo nangkile kilen ta dolo lapen ke itum ka chinghong nang ko aposi ni tum pini bang der toilo lasi ada bang ke kom hek lo sita asai bang itum pachun pon lo kebang jilang o wiki mi tum hanang tum ben kopisi advice pi kebang jilang o wiki mi
apan ni tum hin pen advice ki pie bang kala lo mane bang kam claim pik nang jila athe itum Karbi Anglong atok anu pule pudon itum ekdo habit nampi son si itum pincong lo lasi hal haya nampi son itum ka pincong cera itum kiti miti ki claim pen pine kuwe pen cenglok rubber pen cenglok white chondon pen cenglok red chondon pen cenglok itum ala ador kisu atheng pi la pen ke kesere same itum kiti miti claim nangji anate itum Karbi itum non ki bang jilang uwe kimi itum stame itum chingthur pon po la pen ke bang a khaison itum stame pakrang pon po Tante peniang li tum ladak la aruret nong chingdi long ko pia sok si nong palit lo ladak bang ke ni tum chubok asok si nong pon lo mane la ke chopen itum eja kong thimuchot la soa asok bang si itum nong pon lo West Karbi Anglong lakha hini Amri constituency ke parlo Langlong ku amikar junior ring claim lapen meriti mung piasopo maiboy ring claim hempen ingbodet West Karbi Anglong lakha hini Amri constituency ke parlo umpanai pen kilometer pho damchot Langlong ku arong amikar junior ring claim lapen meriti mung piasopo maiboy ring claim jakhong poni phai troxy arni pen ingbodet lasi alang li phan kacheri ji aphan KSA lapen ulukonchi police outpost along setami birta pilo bon setami non pon setami konatsi kedoma thangnat abirta longpon pelang alang li kacharli ta mission metric achat lang ahut setami am kachi don box ko high school along pen phan troxy ke prapli longpon si subject ke thom an letter setami chepa longpon lo la sodet aphi umpanai higher secondary school along science stream along amen che thapdun lo bon setami kopi ko son pen lo ni phai troxy arni ada por phai ke thomra achitim apor ahut hempen katjuilo api apotum pen pherangya tum karjuda mahut nagachi thandun atenki oso aphan thangnata kangche ke therke ha positami avi bon sitami men ki katjui abangke chimang hudet lo puta nangche thandun alangli tumrat aphan kachoning ri abangke news channel along ki pipon amohor ta pipon polapen contact number sitami pipon popusi pherangke angno che thanpon komatni news kelang ara tum theklonga bangaling pusitami labang so number 7896680856 along ka homri jephan choning ripon la kadogo be news kelang atum panan kachuning ri lo ye kadogo be phanta kardom bajir lo neli men ke Johnny Renklem Johnny Renklem la pen la pe men bang ke meriti mungpi an chu ke dam tang tarik troksi hukur bararni Julai siklo ada perang pen baje ki thom rachiti molom lam pen nilitum hemu sodak wam amen my boy Renklem pu ne prang nane ka charli do mala aprang na naturally mane alang Don Bosco amgachi long pen si first division metric pass lo 74% pen la pen letar ki thom long si umpanai high secondary long si alang science si ka por hi lo an ke anak por hi dun bom lo hada por hi mesen an ha jegi road exam tok dam lo la 11 complete ye farman hadak le rock pen alang exam ki jut ke good friday ani tarik 3 april an tarik nar kep april bang ke chithie pak toksi alang ha Guwahati kat jilo laso Guwahati ke kat alam the neli tum ke long ke Niel Singh war pen Andrew terang atum si neli tum pan ke thang ana chithi long bang pile tok je neke advantage adhormo enpo neke freedom long nangi busi alang ha Guwahati kat jilo adi mamen ke than the setame laso alam the bang ke nilitum dak monduli hoi pen langlong ko monduli hoi pen alang tuma monduli phan arju tekit si alang tum than lo je Guwahati se dolo anilitum khumri dam lo je wan det lo la pen alang tum do de sang se mane alang phan rong teaching lok pipi pot si chikloyon ni alang hem duk ko kapita aku non hem pen alang kat ju dang lo anda sikado ko be news kelang rap tum phan jer poje pitum phan si chuning ri lo lang a photo la pen nilitum a phone number pusita men nilitum nang peklang po an ke nang litum thek long te bachini te nilitum phan so contact number lo la so contact number long nang khobor te nilitum lingarong pigi pusita mathala kante lason police kupini pan lason khobor pilo manalitum nilitum non kedam tang tarik troksi
Friday ni si usuk kibir lo mati lapen tarik troksi tarik narkep abang thanadam lo IC abang vedet matsi tarik serkep por phai adak polsi nilitum adak missing complaint pidam lo lapen thana sorta kam ge claim bom lo pusi cithan bom sitame akhobor no hokta long thek thederlang Ante ladak pun ikat juga, pini hempen kecil bohong lah pula ben kesone doma. ave Mani hempen pini kasar lena tu kasiksa kido, bah hempen kang cek lah pu pini ave hanta ave. oh Mana Akhirnya men masih pu kajoy. men kajoy mane amu nili than lo mati je alang ke hapu 7 day Adventist anyem ke dun kar I amat sini litum ke Presbyterian apot si ke khang dun lo la sohut kapere ka pheleng ke tam kang cek te dolo an la so joine si dam julo setame abang dolang ne vello ne ili ke chini ne apot si nili nang litum farman ta ka chi humri lo he Bolong koma jialong kecheng si summer football tournament angdung kiti ke pathupon. Jakhong poni phaing kora hiniarni bolong koma ji pathu aklamalong. Jirsong thari keri club lapen FC Kingfisher rangbong ke pathua hinanatu. Angdung kiti kachedan pon. Langpher constituency ke parlopon bolong koma ji pathu aklamalong. Jakhong poni phaing kora hiniarni kecheng si summer football tournament ke paman ponalong. Angdung kiti ke pathu ponalong. Jirsong thari keri club lapen FC Kingfisher rangbong chedan ponlo bangso ke pathu ka chedan pon boma pora hut lapupu atum se tame ke pathu ke thek sera jok lapupu atum tame ball chipiu nedarlo lasi aphi thu tight breakers anat chedan pado pon se jirsong thare kiri club atum tight breakers pen chipai ponlo bangso ke pathu ponalong aluhia man pen madhuram lekhe pen se tame chetong dun lapen ke ongdung ke thik dinga tum sitami alhia man pen chetong dun si bangsu ke pathu ke hai pona tuma phan tangka surin koi anoi pipajir pon lapen kerem dera tuma phan sitami tangka suri ke panoi pipajir pondo lapen ke thek ser ke pathu pona tuma phan sitami nongi pipajir pedopon bangso ke pathu ponalo mesen pensi pachun ponlo lapen non ke bangji arnia pora hotse tami ilitum Karbi Anglong autonomous council hin pense tami chirap dun bompo lasi lasonsi nili hin pense tami chirap dun bompo pusi madhuram lekhe hin pense tami pherang ke thengnu ningche por phuloni penaro ning tikathar Karbi Anglong news Ukule Sports Association Patu Atlamano Golong Komaji FC Atumpen Atri Ponsi ini labangso tournament ini ambil lo mata final match ini maju punit lo masuk final match along ini nanti mau bangkai ke high team lo mata champion team lo lekai Jirsong Thari club Jirsong Thari kiri club ini berarti cepat polo terang nah benke runners up labangkai Sigariget mata Kingfisher FC ini berarti labangso cepat lo runners up kan dongdulu ini aro pilo smart dong non patu cihum pigan lo litum dak lang fer hawar lo kenangan nanti ke patu apa litum ceyapon lo lapen gau smart dong ke patu ka lang me pik pik nasi lahai an se patu nat ke patu ye panili tum bori pon bom lo itu CM sir Dr. Tuliram Rohang alang likasa lo presiden mate CM sir alang lingkan tame la ke patu nat bang kenangan ke patu ye pan bori pon lo nasi litum kedamtang di thom ni pria prang kasa itu lamhang itu jani CM sarpang dak kontang lo je CM Gold Cup kami prabjin pen pathubi konpo la pen ke MSC Cup bang ke homosty team mate MSC constituency team la bangso ke pathu ka bipon ko September ciklo pen kasi ini tum kenangan tim select kon bom lo ni tum la komite hin pen select kon bom lo kumama somar si pathu hegnai na ma ke thai ka tu ka beta ke thai sen sta la song bom pen ke pathu langme mucara tu mafana sakau vai pon sona dolo asinili tum rapjin pen MSC Cup kami lada pathu litum thai pon lo asi choro parlo nale tum media hin kami kenana apor nale tum dana chipi julo la pen ke pathu nat ke pathu ngi lo ma kenana pathu pon pon sini lo asi ke thana mi lamang ni lo litum pathu ka beta la ke pathu ning ha sumar tum halo ba karun gila nilin ben kan